Ya sembeo usiguitira saba minta singi turi gityo gokonya kera morocho mukungu twajite kuri gigonje kurwari bukamba aba kwa mutubwata ubaro bonene kurumu wako ya gasirete na antachieti konyora bantu na wale una sirete yiga mpaka bana twanyorero bokomu tuatemire si tuatemire turigere rogoro mate igoro ntwana konyora mokonya lakini mono tuachiete gwake sabu tukanyora ngomugaka oito orenga tugochugo tokonya guchibosio noare tugatakuna nkwana tugateba nga tokorora umugaka okengo gusina torusi asetore asototeneine na kongu gakio togosaba na ande bomwirire reportiga gakio tore na mayanda kuruga gochimate korurogoro ntorubuati igone ero botamiro boito atokonya turusi omugaka oria sakarega aria mochari tomorete nka epiri ya chire yabere ntambe baka eri buisitini bono ntoro chinto bwati kende ngigarite late bongi no nyuma michira no yumtomo kokoti yo bwato bokongo mwana ya bwato bokongo bono iga twarate emire swati yo no mogeni na inde ga sirete agatotigiro mwana kingwerera ko boko kibwati mitinye ibere no bono twachire kurigereria tugatuma abamito bakanda bukamba kunyatara akanirwa ebyatogete bike bakaira nandi bakabeke deni bairanete twachire gwakanie mitukuru goro kuru moisonde piri nyagitari bono gatubwate 80,000 toganetie egere tokonya toletera umubiri mambia mwana itomaini ritukuri aramisi no kuganiria iga se family gokonya kiagera gwithira so muntu mushimiwa okengo nyamane ntwe iguna akonya bundati na akonya tebu mugaka onde uri kenyora na ndi magito na intu nigo tware komosorora samabera na so moyo yobugwanja akonye familia michira ubatigeirwo abana baraba omwana omoke mono koboko na mabera tukona uzuni ebili nere wetani no eneli bumia moja kada tuaje mate tuagere sababu ya silingi ebili ya silingi 130 lakini rende baka moja line binto binde nechibesa chinyinge chiganeli asara nyare gokonya muno mwana ominto ekenyora nabo togwakambia mono igobune ekenyoro ya kamagwa tonyaranga ntubwati epil era ko mundu siga ali moja ali to komoyania igo tokorera so yo minto okengo nyambane gakia torera mabera atokanari epil ye jara twakanere enturuse mwako liga ali moja ali aiche tumutukuturi toria mambia igo mugambi togosera koranje samabera yo gwanja otokonye ebeseyo ero mwako iyo atimoke ko robere gali moche lyange metinye bere